Líklega er fast eins og rutningsnögg sem norðan Montevideo. Molla og Saggi, kuldi og Saggi, Saggi fyrir norðan Montevideo. Hávaði, bumbustandur, rassaskak er algengar en háttamælti og það sem betur fer. Þegar allir sofa er engin skilin útundan í rassaskaki, ekki einu sinni fólk í stólum með hjólum fyrir norðan Montevideo. Heppni er viðurkennt fyrirbæri. Fyrirbæri er viðurkenntur hugarburður á brauð, heita gerklessu, kryddað með tölum, brotum, földum pils, hnepptum erma fyrir norðan Montevideo. Minningar eru til í mismunandi umbúðum. Þær geta bæði náð aftur um nokkur augnahygg, baugabrygg og baugahygg eða árþúsundir, jafnvel þúsundir þúsunda og svo framvegis. Gró eru minningar en minningar eru þá ekki gjaldmiðl fyrir norðan Montevideo. Liðast reykur úr trjátoppum, lífur drengur í sundi milli húsa, gefur samt kekki að borða, miklaðar rækjur úr vasa sínum. En liðast reykur úr trjátoppum, fyrir norðan Montevideo. Liðast reykur úr bjórtöldum fyrir norðan Montevideo. Yay, ho! Ha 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 ha!
Offrono in Montevideo! Is in northern Montevideo. Húnstök er í morgun, er í mörgum litum og hafa margvíslega lögum. Það er gott að hafa þak yfir höfuðið fyrir norðan Montevideo. Fyrir norðan Montevideo. Láta fiskar róðfenda sig, þeir hafa fátt annað að velja. Treysta bara puð og lukku, fallega lagaða ugga. Treysta á ugga, en eru stundum róðflettir fyrir norðan Montevideo. Fyrir norðan Montevideo. Með hest í bandi, á leiðin í allar áttir, með hest í bandi. Áttirnar eru fjórar, en hver þeirra skiptir niður í sex vindirbyrgur. Og það heita allar ákveðnum nöfnum sem enginn man nema hestar í bandi. Fyrir norðan Montevideo. Fyrir norðan Montevideo. Drekar og margt fleira, heyrnartæki. Ef það væri bara nægur tími til að útskýra skordýr fyrir norðan Montevideo. Fyrir norðan Montevideo. Að hlæja og flissa og berhátta sig undir ullateppi er alveg eins gott meðal við kíkhósta og hvert annað fyrir norðan Montevideo. Fyrir norðan Montevideo. Ógrinni loftnetta, loftnetta þekjur, loftnetta akrar, sem þeirra veikluð róbótamastur, en flest flæði mjúk eins og hár eða fíflablöð, píanófingur, fingra akrar, loftnett fyrir norðan Montevideo. Fyrir norðan Montevideo. Þurrsandur, blautursandur, þó engir kossar nærði, hvítursandur, svartursandur og grár í munni fyrir norðan Montevideo. Fyrir norðan Montevideo. Stígar í allar áttir, stígir í fætur í allar áttir, grannafætur og veiklulega og berklasmitaða, loðnafætur og illa lyktandi, berklaðafætur sem vilja vel, stígir í fætur í allar áttir. Klæða í sokka eða taltpoka eða reyða í fjósupakir, snóðrafætur, málarafætur, hrottalega gattafætur og enn fleiri baklaðafætur, stýr í allar áttir, stýr í fagurlagaða fætur í allar áttir fyrir norðan Montevideo. Fyrir norðan Montevideo. Yfirstrykuna pennar í mörgum litum fyrir norðan Montevideo. Fyrir norðan Montevideo. Allir eru aftan í ásar, það er gangur lífsins fyrir norðan Montevideo. Selshamur fyrir lóttara, sveikara, hjartasúra prettara og seli fyrir norðan Montevideo. Fyrir norðan Montevideo.
Húsgögnur moldu, skálmöldur moldu, verskóls versur moldu, spítalar moldu, öldur moldu, námsettir moldu, moldur moldu, norður moldu, fyrir norðan moldu vídeó.